Ini berat, harus berdua. Ya. Ini. Halo guys, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama kita, pemuat sampah pelanggan Kota Merauke guys. Gimana kabarnya guys? Semoga sehat selalu ya guys ya. Kita sudah di Jalan Ermasu ini guys. Dan ini personilnya lengkap. Lengkap sekali. Ada 6 orang guys. 3 di atas, 3 di bawah. Dan ini sampahnya sudah diangkut atau dieksekusi. Ini di warung Coto guys, Coto Makassar. Wah, ini ada bekas-bekas ini apa namanya ini guys. Ini bekas kelapa itu ya guys ya. Buat ketupat apa buras ya. Kalau buras pakai daun guys. Dan ini Mister Didi sama Mister Yus sama Mister Yup. Cuaca hari ini hujan guys. Ini gerimis. Dan gerimisnya dari malam. Yo, semangat pagi. Nah, ini tinggal satu lagi guys di sini guys. Wih, semangat pagi. Sudah? Yang sebelah sudah kah? Oke guys, kita mau maju lagi guys. Ini gantungannya sudah cukup lumayan, ini masing-masing gantungan guys. Rongsokan guys. Ini cuaca mendung pagi hari. Semangat pagi. Ini Bapak Yus ini sudah gantungin rongsokan ini. Besi, kaleng, botol jadi satu. Ini Mister Didi. Basah semua ini guys. Dan kita masih mau maju ke depan sana itu guys. Depan sana itu. Nah itu. Sudah gerimis lagi guys. Nah ini karton jumbo Mister Didi sama Mister Yup. Ini isinya sampah semua guys ya. Ini berat, harus berdua. Ya. Ini gerimis. Dan ini sampahnya sudah penuh teman-teman. Sudah penuh sampahnya. Tapi kita akan paksa nanti kasih kayu-kayu supaya muat untuk jadwal hari ini. Ini di Jalan Multing Folder. Udah selesai, kita maju lagi guys. Jalan terus, ini bertiga berenam basah semua. Kita masih mau maju ke sana terus sampai di dekat lingkaran Brawijaya. Ini kita masuk di dalam, ini sampahnya di dalam guys. Nah ini sampahnya 2 ember. Cuaca masih mendung. Masih maju ke depan lagi.
Sudah gerimis lagi. Ini udah gerimis rintik-rintik. Tugas dan tanggung jawab harus selesai. Kita maju lagi ke depan. Dan gerimis pun masih berlanjut. Ini angkut di kantor Kominfo. Tepatnya di jalan apa ini, Di? Jalan TMP, Taman Makam Pahlawan. Nah, ini ada 2 tong sampah di sini. Sampahnya cukup lumayan banyak, guys. Ini basah semua ini. Basah, guys, basah. Ah. Nah, itu kakayus diambil di kantong plastik. Ini masih ada 1 di sini. Tong sampahnya cukup lumayan besar, guys. Ada 2 ya. Ketawa terus. Nah, ini periksa-periksa terus. Nah, teman-teman, nih gantungannya nih. 1, 2, 3, 4, berapa gantungan karung saja ini. Ini masing-masing mereka punya gantungan ini. 6 orang berarti ya 6 gantungan. Itu ada yang 2 karung per orang. Nah, itu dikasih naik dahan-dahan supaya buat pagar itu. Masih gerimis. Nah, itu Bapak Didi cari buat pagar. Berdua aja, Yus. Itu berat ke apa, Yupen itu? Yus bilang badan besar masa tidak mampu. Nah, ini sampahnya ini. Seperti biasa, di tong dikasih ke karung supaya agak mudah. Ini kakak Didi basah semua ini, sudah kayak mandi apa? Mandi air yang jelas. Kita masih mau maju ke depan terus sampai selesai untuk jadwal hari ini. Ini sudah yang terakhir kali untuk di sini. Nah, ini agak susah karena sudah tinggi ya, teman-teman. Tapi kalau 6 orang begini cepat, di bawah 3, di atas 3. Oke, kita maju lagi. Wih, awas. Becek, becek.